Os nad wyt ti wedi trafod roi organau gyda dy deulu, bydd yn awr yn amser da i'w wneud. Mae'n golygu na fi dy fam yn... Na. Mae'n fab i fi. Newydd troi ddeu naw maddau. Paid a cyffwrdd ag e. Siarad am roi organau. Neu efallai bydd rhywun arall yn siarad ar dy ran.